Awle, thu khat le nih kihawm sawn pak ding e maw. Ina bang thu kihawm sawn nuam hiam cih leh phone en tek hi hang maw taw. Phone en tek i hih manin ah tua phone i et ciangin ah i phone le i mit pen kinaisak lua lo ding. Tua ciangin ah a hih theih leh a pualam zong en zel ding. Phone bekbek i et thapai leh i mit pen hih danin ah hong san mang ding hi. Phone en zel dingin tua ciangin ah a dang en zel ding maw. Tua pen a thupi hi. Tua ciangin ah khat gen kik pak ni in ah na lup ciangin ah na khut khawng na lukham kha ngei hiam? Na lukhap ciangin ah na khut khawng hik maimai hiam? Tua dan khawng bangmah a na zong phawk lo in ah na om zenzen leh tua na khuak le na khut a sisan paite kizom lo. Phone bang hi leh signal kitat maw, lai bei cihna hi. A hiangin ah tua hong om ding lian ciangin ah bangci dia hong hik muaimuai maw, hong hik zaizai, tua ciangin ah hong om kik. I khut a ngeina hong bat kik ciangin ah a signal hoih kik hi, a lai om kik hi cihna hi ve maw. Ina tuni in ah i gen in ah mit maw, i mit pen leitung a dingin ah i nuntakna sungah a thupi mahmah te lakah khat hi. Tua ahih manin ah na mit a siat lohna dingin ah phone na et ciangin ah a pualam singkung lopa ahih kei leh a paam a phone lo limlim zong en zel in. Tua hi leh nang a dingin ah na mit hong hoih ding a, khua hoihtaka na muh a, cim sitset a khua na muh theih leh mi nuamtuam tuan lo ding a, nangmah in ah nuamtuamna nangmah i ngah ding ahi hi. Na khut zong tua danin ah a hik ciang buai pah kenla, na sisan khawl pak hi cihna hi a, tua na sisan, na khut khawng tangsak a na hih ciangin ah amah le amah lai kipia kik hi lel hi, patauh ding om lo hi cih gen nuam hang.